Hello baya song hai ni hai lam so ani ti ni chikon sa video ngai team video ta mo na ngai ti bridal season 2 semi final so lai to man o jaga chini takuk dine jamatia bini khorang ka bai bohor khna to khorang bai pia modo luklai ja khorang bai resa bai khna rakha ngang ga faidi bini o khorang ka bai resa mani jeng bo jotong khnai nai layana ngai naro please kai sa sa khang kai ban naro like kai di ani channel subscribe kai ja kai please kai naro ani channel subscribe kai na di ham bai. Next contestant sini Dinesh Jamatia. Joto ya pokok lain bin bagi. Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Je furu o khoni ko kemabai tango ima kuthumi ko mektango phayo Nasik laiman joralayo Nasik laiman joralayo Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Kaishale de kaishano logiwo manamu chugo waishale waishapayo beba borongino tir jora ang kubulo hamjag mao jora ang kubulo hamjag mao Je furu o khoni ko kemabai tango ima kuthumi ko mektango phayo Nasik laiman joralayo Nasik laiman joralayo Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Mokol bai bokhani ko sajak deyeng gei tango Tongkha kemarin kelegai thangre bisingo debo kuthugo ninile hamjang mas bekhakana kaisa ang nang ka hamjang
neng kakabani kajo jefuru okumiko gemawai tanggo ima putumiko mutanggo fayo nasik lai manjora layo nasik lai manjora layo mokol bai bokhaniko sajak teyang tanggo mokol bai bokhaniko sajak teyang tanggo mokol bai bokhaniko sajak teyang tanggo mokol bai bokhaniko sajak teyang